چلو۔ روکی۔ Inside. Come, go, come inside, pare. Very hot outside. Come, very hot outside. Just only 2 minutes I finish, but you can go. You keep it like this, it's very good, yeah. Okay. Hanggang matapos? Hindi. 2 minutes. Okay. In international news, a study examining the number of people dying with COVID-19 in Brazil could climb to 125,000 by August. 1,000 deaths a day have been recorded in the country, and the University of Washington Health School predicts the total could increase fivefold. The World Health Organization has already said that South America is becoming the epicenter of the global pandemic. I'm Nancy Monday. For more on these stories, download the VOA News Center. Now back to Carlo. Okay. Wow, okay. And then how many minutes finish?